Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, nŏng tơi plơi pla khăp ing hăng thâo rĭ kơ tơlơi yet lĕ biă mơ̆ng tơlơi mơthưr grăp rĭm mông ta ƀuh ră anai lĕ. Kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ lu mơnuih kơ tơlơi čruk jơlan mơ̆ng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi tơpul hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta rơnŭk đưm dih truh anai. Anŭn rĭm čar, ră anai ană ƀôn sang ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, yua hơget ta đuaĭ? Ta đuaĭ lĕ yua kơ arăng kơpĭ kơpet, yua kơ arăng mă lŏn ala, yua arăng kiăm ji. Anŭn ƀiă mơnuih đôč đuaĭ kơ tơlơi pơdrŏng sah mĕt wa. Anŭn tơlơi ta ƀiă mơnuih đuaĭ pơdrŏng sah yua hơget lĕ, ta ƀuh tơbiă mơnuih tơbiă mơ̆ng kơnơ̆ng ƀôn sang mă mơ̆ng ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi lŏn ala kơ ta arăng mă. Tăp năng đuaĭ pơdlê laih, dŏ ngă hơyăt tơdruă. Tăp năng truh pơ Mi laih, dŏ ñik pô dih, ñik pô anai. Tăp năng hil hĭ pôl dih ƀơh ngă pôl anai. Yua hơget lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu ƀu krăn ôh. Anŭn ană Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah ta ƀuh. Ka ƀu thâo plih ôh, kơ tơlơi kơtraŏ, ta ka ƀu thâo plih ôh. Kơ pran jua ta hăng tơlơi hil nač kơ phung djuai. Mơ̆ng hil djă thŭn djă blan, năm yơh djă tăp năng abih tơlơi hơdip. Samơ̆ ta pơmĭn tơlơi anŭn hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta sa čô mơnuih, amĭ ƀôdah ama, ƀôdah ayŏng, ƀôdah adơi, ƀôdah ơi, ƀôdah yă, abih bang bruă. Brơi ta hơdip djơ̆ hơnua mơnuih. Čim brĭm hlô mơnơ̆ng. Rŏng rŏ laih dơ̆ng lu kơpul lŏn ala hơdip. Čư̆ čan kyâo pơtâo, kơ hmâo mông, hmâo thŭn, hmâo blan kơ mơ̆. Pơ ta ană mơnuih hiư̆m pă lĕ. Čim hmâo hruh, mơja hmâo amăng, mơnuih hmâo anŏ kơ hă. Ta hơdip kiăng brơi kơ arăng đôč. Ta yua hơget ta ƀu tui ĕp ôh kơ ta pô. Anŭn lu kơmơi mơđung mơ̆ng tơlơi yet lĕ anai, ruă ruai tăp năng arăng mưč mač kơ ñi kơmơi, tăp năng arăng lĕ ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Mă lư anai hưt laih, hiăp ča čat laih ñu lĕ. Anŭn tơdah kơmơi hưt, tơdah mơi hiăp ča čat yua hơget lĕ. Kơnuk kơna ñu hil kơmơi ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơi hiăp djơ̆. Mơi pơhiăp lĕ, kơmơi pơhiăp ƀu djơ̆ kơmơi hiăp kơmơi pô ôh. Mơi pơhiăp kiăng ta kơmơi ƀuh kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă sat prai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn kơmơi pơhiăp. Tơdah ñu hmâo mơñi ôh, tơdah ñu hmâo mă krư̆ ôh, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta kơmơi hmâo tơlơi pơhiăp. Tơ mơi ƀuh mơi thâo hiăp. Tơ mơi thâo mơi thâo yet lĕ. Tơdah ih thâo ƀuh ôh, mơi ta ƀu thâo ôh hiư̆m pă ih thâo hiăp, hiư̆m pă ih thâo yet lĕ lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdip abih bang mơnuih. Ta ƀuh kơ ta thâo ngă. Anŭn ih tơ Yuan ih thâo čơ ƀai ih ƀuh Yuan. Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc tih ƀu djơ̆ ih tơña lĕ ñu, ih quê pă ñu lĕ mơ̆ng miền Bắc Nghệ An, ƀôdah Nam Hà, Hà Nam ñu lĕ tơ ñu. Ƀôdah mơ̆ng Thanh Hóa, Nghệ An. Anăn tơ ñu, ñu tơña. Quê ñu ƀôdah mơ̆ng Huế, ƀôdah Bình Định. Pơ tơdah ta tơña mơ̆ng ƀôn sang ta hiư̆m pă. Anih ƀôn sang ƀơi lŏn tơpơngư Đêga ta ƀơi lŏn čar tơpơngư ta. Ñu mơ̆ ta mơ̆ng miền Bắc tih. Samơ̆ abih bang čar mơnuih hơdip lŏn ala anai lŏ brơi khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih, ñu trŭn ƀơi anih lŏn čar ta, ñu khŏm tui gưt hăng tơlơi phiăn, khŏm lŏ gŭ pơ phŭn lŏn ala. Samơ̆ anai hiư̆m pă, ñu mơ̆ng miền Bắc tih, ñu trŭn lŏn čar tơpơngư ta, sĭ lŏn čar ta dơ̆ng, sĭ hma ta, sĭ pơdai ta, tăp năng čăm ƀing ta, tăp năng mă krư̆ ayŏng adơi plơi pla ta pô. Ih ƀuh. Či ƀơi tơlơi dưi ñu, tơlơi dưi ñu yua kơ tơlơi geh gal, tơlơi tơjuă kơ ñu pô. Lŏn anai ƀu djơ̆ lŏn Đêga ta ôh, lŏn nhà nước ñu lĕ ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, ta ƀu kiăng hmư̆ ôh tơ ñu, ñu lĕ ta hiư̆m pă, phá hoại, chia rẽ, ñu yua, ñu lĕ kơ ta. Pơ tơdah ta chia rẽ, ta phá hoại tơ ñu, hơget ñu dưi mơnuih mơ̆ng lŏn čar miền Bắc tih trŭn ƀơi anih lŏn čar ta pô lĕ. Ia ta mơñum hrŏm mơ̆. Sang ta đih hrŏm mơ̆, lŏn ala ta phui ƀơ̆ng bĭt mơ̆. Ta ƀuh tơlơi anŭn. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lĕ anai lŏ abih bang bruă brơi jring jre đe pơhnar plơi pla ta brơi ta ƀuh klă. Thâo pơñen. Brơi ih tơ ih lăng ƀuh kơ tơlơi hơdip ră anai. Pap ñe ƀiă. Arăng brơi tin nhắn kơmơi lăng lăng ƀiă. Tih tơlơi Mi thâo đŏk. Anŭn tơlơi mơi kiăng mơtam mơtam hăng tơlơi mơthưr kơ ta ƀar lŏn ala, ta ƀuh klă. Tơlơi hơdip ta khŏm hmâo kual hơjăn. Ta anăm mĭn ôh hơdip păn tơ̆k arăng. Ta mơnuih mơ̆ arăng mơnuih mơ̆. Arăng mơnuih arăng ñu phara mơnuih ta pô. Anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai, hlơi dưi pơkơdơ̆ng, hlơi dưi hiăp ta hmâo tơlơi hơdip yơh. Ta thâo mơ̆, sa čô hlŭn, ƀôdah sa čô pô phŭn. Pô phŭn lĕ ñu hmâo tơlơi dưi găn lŏn ala. Anai ta hiư̆m pă, pô phŭn dơ̆ng lĕ ngă hlŭn kơ Yuan dơ̆ng, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn mơi mơtă grăp hrơi mông ană ƀôn sang Dêga ta, brơi ta thâo pơkơdơ̆ng đĭ, ta anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi kơnap, ta huĭ kơ tơlơi ƀun, huĭ kơ tơlơi ngă hlŭn ta huĭ. Tơlơi djai abih bang ta hmâo tơlơi djai sel yơh. Khă dah Yuan ăt ñu djai mơ̆n, khă dah Mi ăt ñu djai mơ̆n. Yua kơ tơlơi abih bang bruă brơi ta thâo pơkơdơ̆ng. Anŭn met wa khua mơtuan ƀôn sang, hăng tơlơi mơthưr anai, abih bang bruă, mơi yom mơthưr ta ƀar lŏn ala. Brơi ih thâo hil nač kơ phung roh, mă lŏn ala ih. Kơ mơi dŏ pơ rơngiao anai mơi dưi tlaih laih, kơ tơlơi mơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Mơi dưi pơhiăp đĭ, mơđung đĭ, mơ̆ng tơlơi yit lê anai, tơm hrăm ar, mơi mơdah đĭ. Laih dơ̆ng, ƀơi mông găl hrơi lăp, arăng sĭ iâu mơnuih ƀôn sang Dêga ta tlaih kơđi, Yuan hăng Dêga ta pô, hăng tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi gêh găl. Anăm pơmĭn ôh lĕ Yuan ñu hmâo tơlơi dưi, ñu dŏ hơdip ƀing ană ƀôn sang Dêga ta lŏn ala, ƀu hmâo ană ƀôn sang. Ih thâo mơ̆, tơm rơnŭk ta hơdip, ƀôn sang Dêga ta hơdip rơnŭk, tơpul tuai đưm đă hlâo adih. Prăng ta hơdip tơm mơ̆, Mi ta hơdip tơm mơ̆, laih dơ̆ng Čam ta hơdip tơm mơ̆. Abih bang bruă ta hơdip tơm rĭm čô djơ̆ djuai ania. Truh ră anai hiư̆m pă, Yuan Nam ta hơdip laih, Yuan Bắc ta hơdip laih. Yuan ƀơi ta hmâo hơdip. Ñu phŏng rơnŭk anai, ñu hơdip rơnŭk anai, rơnŭk anai, ñu hơdip pơplih nao. Hơnai ta hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam, rơnŭk tơdơi tơdah ta ƀu thâo plih ôh. Ta dŏ ngă hlŭn rơnŭk pơkŏn dơ̆ng mơ̆n, trŭn dŏ kiă kriê ta. Tăp năng Mi ñu dŏ ta, ta ôh gŭt kiă kriê, ta dŏ ngă hlŭn Mi dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn tŏ mơ̆ng mông anai, tơm rơnŭk, tơm gưl laih ta dŏ ngă hlŭn. Brơi ta thâo plih, kiă kriê lŏn čar ta pô, khua ta pô. Lŏn čar ta pô, sĭ mlia ta pô, prăk ta pô mơ̆n. Tơlơi anŭn tơkah ta kơjăp. Tơdah ta ƀu thâo plih ôh mông anai hiư̆m pă, thŭn blan anai yơh, thŭn 2025 anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tŭ dua thŭn dơ̆ng. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo plih ôh, laih ta ngă hlŭn ră anai. Yua anŭn tơlơi mơthưr anai hmâo laih kơ pul arăng lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Ta krŭ, ta pơkơdơ̆ng, ta pô đơi rŏh, arăng hmâo pơčah 10 thŭn. Ƀôdah 20 thŭn, ƀôdah 30 thŭn, ta dưi pơkơdơ̆ng. Tơdah ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh, 30 thŭn, ƀôdah 40 thŭn lĕ, ta či ngă hlŭn ră anai. Ta hmâo lŏn čar. Arăng suă sô tăm yơh, mơnuih lŏn čar tơpơngư Dêga ta pô. Yua dah ta hmâo tơlơi thâo ôh jing. Ta ƀu kiăng thâo ôh jing. Ta kăn kiăng kiă kriê tơlơi ta kiăng ngă hlŭn ră anai. Anŭn met wa khua mơtuan ƀôn sang, kơ tơlơi mơi yit lê. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lê, bơni met wa khua mơtuan ƀôn sang, đih tơjĕ, đih ih sem lăng, hăng tơlơi mơthưr Jrai New Free, brơi ih hmâo pran jua, thâo khăp kơ ană biă ih pô, anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh, tơlơi djai rĭm čô ta hmâo tơlơi djai sel luč. Ră anai ta huĭ kơ tơlơi kơnap, tơlơi ƀun, tơlơi ngă hlŭn, yua anŭn ta dŏ pơkơdơ̆ng, brơi ta thâo pui ƀơ̆ng. Yua ta hơdip lăn ta hmâo bruă mă kah, hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng kah thâo hơdip. Anăm pơmĭn ôh ta hơdip lĕ kơnơ̆ng kơnang tơlơi thâo, ƀôdah kơnang tơlơi arăng djru kơ ta, arăng hmâo djru ta đač đač ôh, tơdah ta ƀu ngă arăng hmâo djru kơ ta ôh, yua ta ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp yơh sem lăng.